Tumhan Nikam Kimi Kardom Padir Long Kardom Nilimen ke Long Kiritera Nili Harap Bisonat Sareli Boys Hostel Hikim Kerang 2020 early Haladak CM Sar Ningkemi Penajok Hadata Karbitang de Karbipu Laso Alangli Lam Jak Bitikang si Swateng Pensi Alangli Haladak Rat Amai Pielong Lam Jak Bitikang Lo Lasi Upai Kelam Lusi Tembilang Lockdown Corona Lockdown 2020 Pangke Doko Masih La 2021 Pensi Kim Rang Pon Bom Lo Lasi halas tak Kim Rang Bom Hutame Bisonat According to doan tami atokono kalbi doan setami ningarong lo lasi halatak Kim Kerang tami tangnat ni dumana pasung konpe la pente ladak Kim Rang Bon hunan puta Kim Rang Pon Bom la lasi juga damtang Oktober ciklopan lo alangli RTI aktivis kusiku donesor longfar alangli nilifan kaiki tapun pensi nilifan nanti setawar ada la sialang li bangke kene khalasu Kim Kerang apu taksi alang li poisa nang dimandun tangkanan dimandun la so tangkanan dimandun magalalo dak JI tentom teron alang li dumanta pulo la si niliphan bangke last 30 November to sikipo la 30 November aprang jong sinali poisa na pipe pulo dangte 30 pena fit ke diri tum jadi step teme deng po gosi kepu la si alang li ke kajulang ating te angreng conspiracy pensi kichurpu la si alang li claim jima la si esona ma esona alang li claim wedang jipolo khala da Kim Kerang non puta Kim Rang Bom la ati da manager non puta do bom ati da project non puta jujela khala da non boundary wala tangalo lepen architecture tu rong party rong be lepen akola thong no pe statue tu metang yer lo lepen boss hostel tu metang lo penon aprang asot thake par do poni phantan ni tum Kim Rang Pon lo lepen non ke claim ke tam ji la non kene hola pilo kuna po kitchen room do la lepen akola dak rest house do la la silason alang li tangka maha nangke hangdun thap hadak kalbi khai do pu kalbi tang de kalbi matha thepen alang li lason nangke ther ke hapen ke la so jeni pas ni chicha kon etelo athe alang di adisita dili phan confrontation dopen tingki sarang kunili phan nang pupe alang li kai ke ta phun na sine kol kol li bha alang li bangke 30 November aprang poisa nang pinang po lakso approve ke non ilong tado chuki dam tang karbila me damai laso reception committee ke sengan ni mata lang ni punang kon laso sa tame non puta dilong recording do alang lagi bubang ke 30 November aprang mo sinali ituma tingki napa juje pulutan te la so apu thak bang ke jadi step teme deng po tamane ko pilo 30 November mane pinon hari bang samri na lasi lasona muni tumhan ke khe kaching hon pang khe kabe ku chini lor pensi niri se tame alang li lason extortionist ke chok che ko jone pa chalang liphan FIR pi chok diban ke lakre pho lason lakre pho bang ke JI thengtom terona tumhanda pulo doktor tumhanda pulo gari lohang det chi alang ke ther ke hap lasi alang li RTI awada dur ke lason kalima posi di mathata RTI awada dur ke lamsulam do pansi tingki je thanang ji alang li anisita diliphan confrontation do de kaita punna sinang athana ke ha kasila sonamuni tumke political leader puta
hok dam nang nema posi non ke bang jilang ani thame amreng homosti long ke do atokan lo karbi atuman khada ni ga chuni ri bang la lo asilason extortionist akam ke claim jong se alang li claim bom lang ku tang te alang li ke ko son sik e kaching hon long di long pat kaching phur dia alang li ko son sik claim pon thek ko ko sin ni jong pon Tante latangkan latre phone ha bu na tum ahin beti kan ma te bi ni tuma hin man pipe alang li ke non puta chitong sarpen le bating ki sarpen ta nang hang he phun pen nang thera nang ha bare lo rab det pen ke ko lang li phun nang thera nang hap ma det pen ke ni li ke alang li phang ke extortion pisik alang li ko mal te pen alang li jei ta kali engineer ta kali te pen authority amli ta kali si ni li phanon makam patang sera ko alang li ko mal asi ni jong kon rong har samgo ke jongpon je nangli tun labang so kamiklem long bil mokha dru ik lab lu alam khibang ko an ahok laben ko an ahok kalila nangli khan paklar ko nichima ni li tum 2001 pen kam cheng pon bom lo asi kam cheng pon la administrative approval AA hospital la tang pon et pen si tum kam pen pon bom lo la so si continue non puta kam pen pon bom lo la si non ke claim ta do big la la si kam ai continue si claim bom la non rest house ki kim da dola la pen ko security to my hem ki kim ta dola la si ni tum phan la sonang karbok thapa bangke ni phan la sonang karbok thapa nga chokche apositi di bangke alang ni phan pulo details alang li 15 finance commission akam ke claim ke dam koson ma kupu ma chili ne pin ba ni phan arbok thapa ra banga chokche athe ni ke hala dak ice cream tang non la january february mo si patang lapche lam viral tu lah so putan nang di pin pen mana isi case kit isu kasi sik som Kam Filipin din. kan kan pen pen tanggal la itu aku ya putan nilihin pen kamatha pona teng te alang li borsing rong fat la pen ako lang li donasor rong fat la so ang bong ka ching ki che thana lang malong lilimen ta le pon ro alang li borsing rong fat ta mi pon lo je la so kam ke continue kam pen bong na puta kam pen bong na pot asila son nang no ke wan pon ke ni dia lang li fan ke chok che pusi so dak pen bin rem pon lo